Jest moc. Grupa Dynamit. Anlage. Zgodnie z zapowiedzią jesteśmy tak blisko, bo tam dalej nie da rady podejść. Można się nieźle wpierdolić. Wchodzimy do tego tunelu wodnego w Ludwigsdorf, jakby ktoś nie wiedział. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ludwikowice, bo może Tak, nie wiesz. czyli Ludwikowice Kłodzkie. No i co jeszcze chciałem powiedzieć, dalej może być przejebane, bo tam jest wodospad. I ogromny przeciąg. No, wieje jak chuj. Idziemy. Kurwa, masakra. Niezłe przeszkody No. dostąpili. Gówno jebane. Ja pierdolę. Nie no, ogólnie syfilis jak chuj. No tam to będzie przejebane. Przejebane. Teraz będzie nagrywa. Przejebane. Ale kurwa przejebane. Ja pierdolę. Próbuję wejść. No. Już pan do chuja. Dobra. Teraz tak. Nagrywa? Tak. Dalej, popatrzymy, pośmiejemy się. Małeś nogę? Tak. Ale weź lewą. Lewą. Lewą nogę tam włóż. Daj mi łapę może. Udało się. No i będzie chuj gorzej. Ale się udało. Idziemy dalej. Kurwa jaja. Poczekaj. Nie. Dobra. Słyszę. Gdzieś tu jest Niagara. Najprawdopodobniej. Gdzieś jest Niagara. To tak szumi. O kurwa, Niagara. Ale napierdala. Tak, kurwa. Ale jest przepraszam. Normalnie, kurwa, tak. Tak, komando. Odejdź bliżej, zaraz tam odejdź, drabinę to wycinało. O ja pierdolę. Tak to wygląda w tą stronę. Jak po tej
Anlagę jest. Obiektyw jest cały zachlapany w pizdu. Woda leje się po wszystkim. Masakra. Ale jazda. Jest kurwa ogień. Jest moc. Wow, kurde. Damy radę. No i to zbyli, zobaczyli, wracają. Zobaczymy, czy wyjdziemy teraz tam. No, tam to nam zejdzie przeprowadzenie wietrza na dół, to z pół godziny pewnie zajmie. Ale fajnie. I za wziąłem. Może pójść to na dół, to będzie kurwa się za to złapać. To niech poleci na dół, wiesz, te liście. Razem z tą cegłą nawet chyba. Nie, bo za dużo poleci i wody, Aha. nie będziesz widział tej dziury tam. Tak już biegną. A właśnie nie możecie, to rozpierdoliły. Spoko. Wejdziesz za paratem? Ej, na co? No. Tam się przy tym. Daj mi jedną łapę tu. No będę kurwa ekstremę. No. Będę ja w ogóle mam spać. Dawaj tam. Tu? Tak. Kurwa, ja nie sięgam tam. No. Dawaj. O, Poszło. kurwa, udało. Wietrzmak dał radę, kurwa. Ale szat. Ja pierdolę. O, kurwa. Nisko prawie jak na MRU. Świata waka. Kolega z grupy Anlage już jest na zewnątrz. Jest. Właśnie. Wyjście jest, już ciemno się zrobiło. Dokonywał pielęgnacji gumofilców. I co my tu mamy jeszcze? Nie wiem, czy to będzie widać. Słabo chyba to. Słabo. Ale coś tam widać. Tu jest wiadukcik. Pięknie. Piękny.
No i to by było na tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Daj subika, daj subika, daj. I patronikę. No.